ahli ekonomi, petani mandiri. Cita-cita, cita-cita, mangka laksana, muli ajang rajin. Cita-cita, cita-cita, pareng laksana, muli ajang natigin. Hayang jadi dokter, bidan perawat, ngubahan pasien, sangkan gancang sehat. Di guru dosen, wartawan seniman, olahragawan, atlet nasional. Jadi pemimpin jujur, wali kota, bupati, gubernur, jadi wakil rakyat, menteri, presiden. Cita-cita mulia, cita-cita jaga. Nuhun.